Loora, räägi, kus sa pärit oled, kus sa üles kasvasid? Ma olen pärit Tallinnast, sündinud, üles kasvanud enamus ajast oma elust, enamus aastaid. Kui ma olin 4-aastane, siis me kolisime perega Saksamaale 3 aastaks. Isa töö pärast, isa oli NATO-s ja meil oli võimalus kaasa minna. Olime Heidelbergis, pigem väiksem linn. Me olime mingis külas kusagil, ma ei tea, üliäge maja oli, igastahes parimad aastad minu elust, minu lapsepõlvest. Ja seal käisin rahvusvahelises koolis. 2008 tulime tagasi Tallinnasse ja 11-aastaselt, 2008 ma olin 8-aastane, 11-aastaselt ehk siis 2011 me läksime aastaks ajaks Londonisse elama, jälle isa tööga seoses. Ja siis tulime tagasi Eestisse. Londonis olime ka rahvusvahelises koolis. Õega, mul on 3 aastat vanem õde. Jah, nii et esto english. Ei ole ainult eesti keel. Kui ma Saksamaal elasin, siis tagasi tulles ma unustasin eesti keele põhimõtteliselt täiesti ära. Nii et grammatika on halb. Okay. Ja tagasi vaadates, kas see kolimine erinevate riikide vahel nagu mõjutas ka sind kuidagi? Ma ütlen, et ma ütleks, et ma saan lihtsamini kohaneda. Nagu ma olen kohanemisvõimeline lihtsamalt. Et kui mul on olnud mingid tööreisid strippamisega, siis mul on väga lihtne ennast teises riigis nagu koduselt tunda. Et otseselt ei ole halvalt mõjutanud, pigem just positiivselt. Ja milline laps sa koolis olid või milline noor? No üldiselt, kui ma olin väike laps, siis ma olin pigem iseseisvam. Iseseisvalt nagu kasvasin üles, mu õde on minust vanem ja kui õde on 3 aastat vanem sinust, siis ta väga ei viitsi sinuga mängida. Ja mu ema ja isa olid kogu aeg tööl. Mu ema on perearst, isa on sõjaväe, kõik need värid-särid asjad. Mina ei tea täpselt, praegu tean, mida ta teeb, aga üldiselt ta vahetab väga palju neid ametikohti seal kogu aeg. Nii et suvel me olime maal vanaema juures, nad elavad, vanaema vanaisa elavad Tartus, Helvas. Ja siis ma mängisin aias seal üksinda, nii et kui kool tuli, siis ma olin ka pigem nagu iseseisvam. Ma liitsin sõbrannasi küll, aga ma ei tea, kuidagi tahtsin ise oma asja ajada. Ma ei tahtnud väga kui koolis oli raske, näiteks mul oli väga raske küsida oma vanemate käest abi. Matemaatikas ei olnud üldse hea. Tegelikult tahtsin kosmonaudiks saada, kui ma olin väike. Aga siis ma sain 3. klassis aru, kui halb ma olen reaalainetes. Ja siis ma sain aru, et minust ei saa elu sees kosmonauti. Ja ma mäletan, et see moment, mitte see moment, aga mingi paar aastat hiljem ma mõtlesin naljaga oma peas, et kui minust kosmonauti ei saa, siis ma hakkan strippariks. Nii et see oli suht irooniline. Aga koolis ma esimesed paar aastat olin tubli 4-5-line. Ei olnud kõige hullem. Aga sealt edasi, ma ei tea, poisid tulid ellu. Ja siis ma hakkasin 3 saama ja paar 2 tuli ka sisse. Ja üldiselt, kui mulle meeldis mingi aine, mingid keeled, näiteks saksa keel, inglise keel, nendes ma olin 5-line. Aga matemaatika, keemia, füüsika, see oli ikka raskem, 3 ja 2 ja 4 ja vahepeal oli paar üksikut 5 ja siis oli nagu pidupäev. Ja, et kooliga on mul ka suht raske teekond olnud, kuna mul on vaimse tervisega väiksest saati nagu probleeme olnud. Kliiniline depressioon. Et siis mul jäi vahepeal nagu see õppeteekond poolikuks, aga eelmise aasta suvel ma lõpetasin täiskasvanute gümnaasiumi ära. Et vähemalt sain selle tehtud, selle üle olen uhke.
aga oma vanematega nagu noorena olid sa lähedane või pigem mitte? Ma tundsin alati, et mu õde on lähedasem mu vanematega. Isa ei olnud väga palju kodus. Eriti kui me Saksamaal olime, mul on üks mälestus. See on, kui ma mõtlen selle peale, siis ma mõtlen, et see on minu daddy issue'de algus. See oli siis, kui me olime mingi 5-aastane umbes ja mu isa läks Afganistani missioonile. Ja ma joonistasin mingi pildi, kus oli mingi mina, mu isa, mu ema, mu õde. Me oli mingi, näe, issi, võtta see ka, sest mingi, mis ma selle pildiga teen. Siis mul oli küll mingi, see oli valus. Aga noh, ta ei ole väga, ta on väga tõsine inimene või nagu oli hästi tõsine inimene, et ta ei olnud üldse emotsionaalne. Tal oli nagu raske aru saada sellest, kui nagu, mis eesmärgiga ma talle selle pildi viisin. Aga nüüd ma tunnen, et läbi minu vaimsete keerukuste nad on nagu rohkem teadlikumad, arenenumad selles vaimse tervise valdkonnas ja üldse, et kuidas olla emotsionaalselt toeks oma lastele ja üldiselt teistele inimestele, kes on neile olulised. Et emaga ma suhtlesin rohkem, aga alati oli pigem see, et kui koolist koju tuled, et noh, kuidas koolis läks, et mitte kuidas sul läheb. Et see haridus oli hästi oluline ja mu õde puhas 5-eline kuldmedal, siis ongi selline, no ma sain täna matemaatikas 2 ja kuidas nii, ma ei tea, ei oska. Miks ei küsi? Ma ei tea. Mõtlesin, et saan ise. Ja. Ja keskkool jäi just sul mis klassist pooleli algusest? Mul jäi 11. Algusest jäi pooleli. Ma olin Tallinna Saksa Gümnaasiumis, kui ma Tallinnas elasin. Kuni 10. klassini vist midagi sellist. Või oligi 11. alguseni. Ja siis mul oli väga hull depressioon. Ja ma otsustasin, et ma ei taha olla selle klassiga üldse nagu seotud. Ma ei tea, ma ei leidnud sealt endale nagu sõbrannasi. Ma ei tundnud, et see on nagu minu koht, kus olla. Oli lihtsalt ebamugav nagu olla nendega samas klassiruumis. Mitte, et nad oleks midagi halba teinud. Lihtsalt kuidagi ei sujunud see suhtlus. Ja siis ma tahtsin minna e-gümnaasiumi peale üle ja mu ema andis mulle selle võimaluse minna Audentese erakooli e-gümnaasiumisse. Aga kogu see matemaatika ja füüsika ja keemia ja need lõpuks ikka tegid mulle 1-0 ära, et siis mul jäigi pooleli. Väga raske oli seal reaalainetega kuidagi toime tulla. Ja siis oli 3 aastat pausi. Ja siis jätkasin oma õpinguid täiskasvanute gümnaasiumis. Kui vana sa oled? Praegu ma olen 23. 23. Ja kuidas sa nii-öelda oma praeguse elustiili juurde jõudsid? Võid ka rääkida, mis sa praegu teed? No, praegu ma teen põhiliselt OnlyFansi. Väga harva käin stripiklubis tööl. See on siis, kui üks paari töötajatest helistab, et meil ei ole tüdrukuid, palun tulla tööle, siis ma tulen. Või kui keegi subscriberitest tahab kokku saada, siis ma lasen neil tulla stripiklubi, et see on selline koht, kus ma tunnen ennast turvaliselt nagu. Kus ma jõudsin sinnani, ma alustasin strippamisest. See tuli ka suht spontaanselt. Kui ma kolisin oma vanemate juurest välja, ma räägin siis backstory ka juba ära. Kolisin oma vanemate juurest välja, ma olin emaga suht suurest ülis. Ma ei mäleta, mis see oli täpselt, võib-olla oli kooliga midagi või midagi sellist, et ma ei jaksa õppida ja see on liiga palju minu jaoks, et ma pean oma vaimse tervise enne korda saama ja siis ma saan õppida. Aga tal oli raske seda mõista. Ja siis me olime suurest ülis ja ma kolisin oma sõbra juurde. Olin 3 kuud oma sõbra juures, ma töötasin klienditeenindajana mingis riidepoes, kogusin raha kokku, siis ma leidsin mingi kuti.
teematasime natukene ja siis ma rääkisin talle sellest, et tegelikult ma tahaks nagu oma korteri saada. Ja siis me otsustasime temaga ja ta veel ühe sõbraga kokku kolida. 3 peale on lihtsam üüri jagada. Ja me läksime suhtesse. Me alguses ei mõelnud selle peale, et me oleme suhtes. Et lihtsalt kolime kokku kõik sõbrad koos. Aga seal oli üks magamistuba ja elutuba. Nii et sellest nagu ei saanud kuidagi sõpradeks jääda. Ja üks moment see Peika siis pidi minema kaitseväkke. Mina selleks momendiks olin sealt klienditeeninduse töölt ära tulnud. Mu vanemad vist aitasid mind üüriga, võib-olla isegi see Peika aitas mind üüriga natukene. Aga see on nagu legaalne sissetulek, kuidas ta aitas selle üüriga, et sinna jõuame ka. Aga jah, kui tal oli vaja kaitseväkke minna, siis ta ütles, et ma ei saa sõduripalgaga maksta enda üüri, ma ei saa sinu üüri ammugi maksta. Ütles, et ma pean leidma mingi töö, et siis me saaks meie mõlema eest maksta, kuna toakaaslane tahtis jääda veel sinna üürikorterisse. Ja mul oli see moment väga raske inimestele ei öelda. Siis ma mõtlesin, et okei, mida ma teen siis, et ma olen 5-aastasest saati nagu tantsinud. Tahaks midagi tantsimisega teha, tahaks sellega raha teenida. Samas ei ole käinud mingi 2 aastat tantsutrennides vähemalt. Et tegin Google'i lahti ja otsisin, et kus ma saan tantsida ja raha teenida. Ja siis tuli üks agentuur ette. Ma mõtlesin, et okei, väga põnev. Lugesin läbi, see erinevates riikides mingid klubid välja toodud. Ja ma kirjutasin neile. Nad ütlesid, et okei, saada meile pilt, täiskehast pilt, mingi bikiinides. Ja video, kus sa räägid, et tere, minu nimi on Loola, ma olen nii vana. Ja ma tahaks müüa mingi kõige paremat šampust ja meelt lahutada mingi klientidele, ühesõnaga midagi sellist. Võtsid mind suht kiiresti vastu ja siis ma läksin Norra tööle. Esimene kord, kui ma olin stripiklubis tööl, see oli 2 nädalaks. Ja see oli suht hirmus alguses, aga ma olin väga elevil ka üksinda reisida, esimene siuke tööreis. See oli nagu, lõpuks ma ei pea oma vanematega reisima. Et ma saan nagu mingit privaatsust. Ja, võtan lonksu vett vahepeal. Aga jah, ma olen tegelikult oma laivides ka rääkinud halvematel päevadel. Ma ütlen, et jaa, see on kõik minu eksi süü. Ei, tegelikult ei ole. Ilmselgelt ma ise otsisin selle agentuuri välja ja selle ametikoha valisin selle, nagu see oli ikkagi minu otsus. Et ma oleks saanud minna tagasi klienditeenindusse, aga ma lihtsalt olin nii väsinud sellest, et keegi ütleb, mida ma nüüd teen valesti jälle või ma ei tea, et ma ei tee piisavalt palju müüki, mida ma isegi ei tahtnud teha, mis ma ikka nende riietega teen. Pigem kannaks neid, kui müüks neid. Ja Norras oli siis 2 nädalat? Jaa, esimene kord olin 2 nädalat. Kuidas see esimene kogemus oli või kuidas see välja nägi? Kas keegi koolitas või? Ei, mul on alati olnud nii OnlyFansiga kui ka strippamise maailmaga oli see, et ma olen kõik ise õppinud põhimõtteliselt. Alguses mitte keegi ei tulnud mulle ütlema, kuidas ma saan müüki teha. Lihtsalt näidati hinnad, et siin on joogihind, siin on šampuse hind. Privaadihind on selline, privaadist teed seda. Ja ise pidid nagu aru saama, et kuidas sa siis müüd seda. Kui ma Norra läksin, siis ma ei tea, ärevus oli laes ja Norras oli üldse selline klubi, et töötasin Oslos lava peal, lavatantsu lõpuks 2 minutit tegid umbes lava peal tantsu ja lavatantsu lõpuks pidid nagu täiesti alasti olema. Ja ma olin esimest korda stripiklubis 19-aastaselt ja mul oli nagu rets ärevus, natukene nagu, ma ei tea, olin mingi 15 tüdrukuga mingi samas korteris
nagu ma ei teadnud, kas ma saan neid usaldada või kuidagi üldse ei olnud seda kiiret connect imist. Ja siis ma pean paljas ka lava lõpuks nagu lavatantsu lõpuks olema. See oli suht intense, aga enne kui mina lavale läksin, siis nad panid teised tüdrukud nagu enne tantsima, et ma näen, mida nemad teevad umbes. Ja siis, et ma teeks sama asja. Ja see oligi suhteliselt niimoodi, et et kui sa nagu oma stringid ära võtsid, et siis sa lihtsalt paned nagu selle posti oma kannika vahele, et siis nagu kõik ei ole näha, et siis on mida privaadis ka müüa. Ja seal ei olnud nagu tipi küsimuskultuuri, ei ole seal põhimõtteliselt üldse. Nii et see oli nagu see on lubatud, peale lavatantsu saad tippi küsima. Aga kuna mul oli mingi tantsuline taust taga, siis minu jaoks ei olnud nagu raske kontsadel teha mingeid seksikaid liigutusi. Et posti ma väga palju ei katsunud, sest et sellega ma ei osanud midagi teha. Ma ei olnud varem postitantsuga kokku puutunud. Aga jah, tantsimise osa oli suht lihtne. Ja ma mäletan, minu esimene klient oli nii lahe. Ma olen reaalselt nii õnnelik selle venna üle. Ta oli pool prantslane, pool Norrast, ma ei tea, midagi sellist. Ja ta tuli kluppi, võttis endale õlle. Ma käisin, tegin lavatantsu ära, ta oli just enne mind kluppi tulnud. Ja mõtlesin, et okei, nüüd on mu moment särada, et kuidagi peab selle otsa nagu lahti tõmbama. Läksin, istusin ta kõrvale ja mingi tere. Mina olen Loola, kuidas sinu nimi on? Ma ei mäleta, mis ta nimi on, aga... Ja siis küsin, et et kuidas sulle mu tants meeldis? See ütles, väga hea oli. Ma ütlesin, et tegelikult mul on mingi teine päev siin. Esimene päev oli vist 0 klienti. Et mul on tegelikult teine päev üldse stripparina. Et tegelikult mul oli nagu väga hirmus tantsida. Siis ta mingi, tegelikult üldse ei olnud aru saada. Mingi okei. Aga äkki sa tahad privaati minna minuga? Mingi, kas ma võin oma küpsised kaasa võtta? Ütlesin, täiega võid oma küpsised kaasa võtta. Läksime privaati ja ta sõi oma küpsiseid ja ma tantsisin talle. See oli nagu, see oli nii nunnu. Ma ei tea, mul ei ole vist rohkem sellist kogemust olnud, et keegi küsib, et kas ta võib oma toidu privaati kaasa võtta. Ja ei käperdanud mitte midagi, väga normaalne inimene oli. Ja. Ja kuidas sa seda kõike oma perele serveerisid? Alguses ma ei öelnud oma vanematele, et ma olen Norrast tippa. Mu vanemad olid Horvaatias see moment, kui ma läksin Norra. Kusjuures mul oli mingi 3 euri pangakonto peal. Ma ei saanud isegi lennupileteid ise osta endale, et sinna minna. Agentuur maksis need kinni, ütles, et pärast võtame su palgast. Ütles, et okei, tundub nagu aus. Ja ma läksin sinna koos ühe teise tantsijaga. Ta oli mingi 40 äkki. Ta aitas mul majutuseni põhimõtteliselt saada. Pidin tal isegi laskma rongipileti kinni maksta, sest et mul on 3 euri nagu. Ja ma tuli raha teenima. Ja ma sain põhimõtteliselt kuivikuid mingi 3 päeva. Aga ma ei saa mitte midagi. Norras on nii kallis ka. Ja ma ei julgenud oma emale öelda, et ma ei tea, ma olen teises riigis, et palun kanna natukene söögiraha. Ja siis 3 päeva läks mööda. Mu ema kirjutas grupi chati, et me oleme nüüd tagasi Horvaatiast, et tahaks oma tütreid nii väga näha. Mõtlesin, kuidas ma ütlen talle, et ma tegelikult olen Norras stripiklubis tööl. Otsustasin mitte öelda tükk aega, aga ma kirjutasin talle alati, kui ma tööl olin. Ehk siis mingi 3-4 vahel öösel. Ja ma lätsin talle kokku midagi, et ja mul tuli mingi pakkumine kusagil mingi tantsukool Oslos, et ma õpetan väikseid lapsi tantsima. Siis ta ütles, et saada mulle pilt nendega või mingi videod, kuidas sa õpetad neid tantsima. Mõtlesin, kas ma hakkan photoshopima, et ma ei oska seda, ma ei ole nagu nii andekas. Hakkasin juba Google'ist välja vaatama mingi tantsukoole, et millises kohas ma äkki nagu saaks öelda, et ma olen mingi treener. Ja siis lõpuks ma ei saatnud talle seda pilti, mul läks meelest ära, sest et see töö on nagu, sul on nii palju, mida sisse võtta. Üks moment ta kirjutas mulle, et
sa vastad mulle alati nagu kell 3 või 4 öösel, et on selline tunne, et sa töötad ööklubis. Siis ma mõtlesin, et mis siis, kui ma töötangi. Lihtsalt see on okei, lihtsalt sa oleks võinud öelda. Ja siis ma saatsin talle lepingu, mis mul oli klubiga tehtud. Et talle ära näidata, et ma ei tegele prostitutsiooniga, et see ongi lihtsalt põhimõtteliselt sensuaalne tantsimine, flirtimine ja müük. Ja ta oli lihtsalt enamjaolt mures, et kas mul on turvaline seal olla. Ja ma tegin talle kindlaks, et kõik on nagu okei. Kui midagi oli valesti, siis ma ei tea. Me tegime teiste tantsijatega midagi. Me rääkisime omavahel. Tegelikult ma väga oma emale ei taha rääkida, kui midagi on nagu halvasti, et ma ei taha teda muretsema panna. Aga noh, kui midagi tõesti on halvasti, et siis mul ikka ei ole muud valikut selles suhtes. Aga jaa, ma ei tea, ta sai aru, et see on turvaline töö. Kuigi talle ei meeldinud see ilmselgelt, kui mu ema on perearst ja isa on mingi sõjaväe tegelane ja muel on oma jazzbänd. Et siis on nagu jah, võiks midagi muud teha. Ja Norrast tulid sa siis tagasi Eestisse ja asusid siin klubis tööle või? Norrast ma tulin tagasi Eestisse ja korraks. Aga selleks momendiks ma olin juba välja vaatanud, et kuhu ma saan veel minna tööle. Sest et see agentuur pakkus rohkem välismaal klubisi välja Soomes ja Austrias ja Pariisis. Ja ma vaatasin järgmiseks ühe Soome klubi välja. Noh, ma küsisin, et mis on veel mingid head klubid, et kus ma ei tea, minusugune tüüp läheb peale või kes nagu otsib tantsijaid. Ja siis ma läksin Soome. Ma olin äkki mingi nädal aega Eestis. Pakkisin oma asju ümber, pesin mingeid asju ära. Ja siis ma läksin Soome. Ma läksin Porisse, mis on mingi 4,5 tundi bussiga Helsingist põhja poole siis. Ja, see on nagu väike siuke küla või nagu linnaosa on nagu hästi väike. Muidu ta on nagu suht suur, aga enamus seal on mingid maaelanikud või farmides töötavad, midagi sellist. Ja seal oli siuke üks tripiklubi oli terve selle väikse linna peale. See oli 2-korruseline, mis oli nagu okei. Nagu sellise väikse linna kohta tegelikult oli väga tore klubi. Ja seal ma töötasin kokku äkki mingi pool aastat. Võib-olla isegi natukene rohkem. Peale seda ma proovisin Helsingis ühte klubi vahepeal. Seal mulle väga ei meeldinud, sest et seal oli väga palju tüdrukuid. Ja tüdrukute korteris oli üks tantsija, kes kogu aeg vaidles oma vanaemaga mingi kell 6 hommikul, ma ei tea, lihtsalt ei lasknud magada. Nii et see ei istunud mulle, siis ma läksin tagasi sinna Porisse. Ja üks moment ma proovisin Austrias ka ühte stripiklubi. Ma olin seal 2 nädalat. Ja siis ma tulin ära, ma pidin seal 2 kuud olema. Ja Eestis sa töötad Sohos? Joo. Mingi moment peale Austriat ma käisin jälle Soomes tööl. Poris, see oli nagu lemmikkoht, kus olla. Seal liikus rahaga hästi. Aga siis üks moment, kui ma Soomes tööl olin, siis mul oli selle kaitseväes oleva kutiga nagu probleeme. Tundsin, et ma pean emotsionaalselt väga palju nagu teda toetama. Ja rahaliselt ka, aga see ei ole nagu otseselt nii oluline minu jaoks. Aga kuna ta ei näinud mind, kui ta sai linnaloa, siis ikka tulid mingid vajadused ja siis ma sain aru, et okei, ma olen su suhkuremme, ma olen su emotsionaalne tugi ja sa ei usalda ka mind, et see on nagu raske. Ja siis ma läksin oma teed pidi. Ja ma olen suht palju elus suhtesse hüppanud, ehk see oli minu automaatne nagu reaktsioon leida uus suhe. Ja mul tuligi kohe uus suhe. See oli katastroof. Aga ma käisin põhimõtteliselt Soomest iga nädalavahetus Eestisse, et lihtsalt näha teda. Ja lõpuks, kui me kokku kolisime, mis juhtus suht kiiresti,
siis ta ütles, et ta ei taha, et ma strippaksin ja siis ma ei töötanud stripiklubides mingi 1,5 aastat. Ja jah, siis ma olin lihtsalt kodus. Ei teinud mitte midagi. Tema tegi tööd ja aga see oli üks kõige nagu, ma ei tea, jõhkramaid perioode ka mu elus, sest et tal oli väga hull savusõltuvus ja see kandus mulle üle ka. Enne seda ma juba ka suitsetasin, aga mitte nii suurtes kogustes. Ja siis 2 aastat mu elust ongi olnud lihtsalt see, kuidas ma olen kodus passinud ja savu suitsetanud ja mitte midagi teinud. Et see oli suht jõhker. Ja klubis töötades, kas sul oli nagu kokkupuudet alkoholi, narkootikumidega ka? Alkoholiga oli hästi palju kokkupuudet, narkootikumidega ei olnud. Tüdrukud kasutasid mingeid asju kindlasti. Üks kõige vanem töötaja seal Poris kasutas mingit ninaspreid, aga seal oli raudselt ketamiini või midagi, sest et ta oli alati nagu väga, ma ei tea, toredas ja veidras meeleolus korraga. Ja siis ükskord mul oli nohu ja siis ta hakkas mulle seda pakkuma ja siis ma mõtlesin, et ma ei julge. Nagu ma pigem, ma ei tea, piirdun nende šampustega. Aga tegelikult stripiklubis sa ei ole kohustatud jooma. Et sa võid juua alkoholivaba veini, asendada šampust mahla ja mulliveega, limpa limonaadiga näiteks. Või kallata ära jooke. Sest et ma ei tea, kui sul tuleb probleem sellega, siis see töö jääb üsna nagu, tekitab sinust sõltuvust, vaata, et sa lähed sinna pigem jooma kui raha teenima. Ja seda oli hästi paljude tüdrukute puhul näha ka tegelikult, et ei, ma ei räägi sinuga, kuniks sa nagu oled mulle viski ostnud. Mis tegelikult on hea, et teed müüki, aga ei tea, kui sa ei ole normaalne inimene, kuniks sa oled oma viski ära jäänud, siis see on nagu probleem. Et Soomes oli üks situatsioon ka, kus oli see kõige vanem töötaja ja siis oli üks noorem tüdruk. Nad pidid lesbishow'd koos tegema. Ja sellel vanemal töötajal olid nagu väga pikad teravad küüned. Ja tavaliselt, kui sa teed lesbishow'd, siis nagu tegelikult ei pane üksteisele nagu mingeid asju sisse või midagi. Aga see vanem töötaja oli nagu põhimõtteliselt siis vägistanud ära selle noorema oma nende teravate küüntega. Ja see tüdruk julges mulle mingi, ma ei tea, mitme kuu pärast alles öelda seda, et see juhtus mingi 2 aastat tagasi. Ja ma lasin tal öelda ülemustele selle, sest see ei ole normaalne. Et mitte keegi teine ei julge ju sellise töötajaga siis teha lesbishow'd enam. Et see ei ole turvaline koht niimoodi. Ja õnneks ta lasti lahti. Sest et tal olid mingid muud probleemid ka. Aga sellist käitumist ei ole vaja sellises keskkonnas. Mitte üheski keskkonnas. Mis selle nii-öelda töö juures sinu jaoks nagu kõige ahvatlevam on? Kas see, et see on nagu kiire raha või kas sul on nagu hea tunne esinedes? Naudid sa esinemist? Jaa, ma olen täiega esineja. Okei, mitte täiega esineja, mulle ikka nagu pelgan natukene, aga mulle lihtsalt väga meeldib tantsimine ja uute inimeste tundmaõppimine. See on nii põnev, nagu ma tunnen, et ma olen nii palju inimesi oma elus kohanud, nagu läbi reisimise ja erinevates koolides õppimise ja ma ei tea, hobid, tantsimine, erinevad tantsukoolid. Aga need on alati olnud enamjaolt naised ja siis nagu kui sa kuuled, mis mehed teevad, see on nagu mingi ohoh, see on nagu täiesti teine maailm. Ja stripiklubidesse satuvad kõige huvitavamad inimesed. Nii et seda on alati põnev kuulda, et kas sul on lapsed, kas sul on naine, mida sa siis siin teed, aga kus sa töötad, et sa saad nii palju mingid šampuseid lubada. Okei, ja siis üks moment tulevad mingid probleemid välja
ja see on nagu, ma olen suht people pleaser ka, et mulle meeldib alati ära kuulata need inimesed ja veits mingi aeg oli see I will fix you mentaliteet. Aga tantsimine enamalt jah. Kindlasti ei ole see alguses quick money. Norras oli mingi garantiiraha, aga muidu seda väga ei pakuta, et muidu on ikka see, et kui sa ei oska müüa, kui sa ei oska suhelda, siis ega sa ei teeni ka midagi. Ja ma ei tea, selline tagant järgi vaadates ma tunnen, et miks mulle nii väga see töö meeldis, oli sellepärast, et ma pidin oma hirmudest üle saama. Et mul oli suht raske minna võõramehe juurde rääkima nagu niimoodi toredalt, mingi tere, ma olen Lola ja nii tore, sa oled nii ilus ja et ärevusega aitas hästi palju ja enesekindlusega ja üldse nagu self-image on suht kõikuv olnud mul elus. Et see töö nagu kõik teevad sulle komplimente kogu aeg ja siis ongi mingi okei, I am the shit nagu. Et see on nagu suht tore ja lõpuks see kandub su enda nagu mentaliteeti ka üle, et mitte ainult see, et sul on nüüd vaja teistelt seda approvalit, vaid nagu saad ise endale ka seda pakkuda. Ja. Ja kuidas sa OnlyFansini tee leidsid? OnlyFansini ma leidsin oma tee jälle, ma ei tea, mis värk meestega. Kogu aeg on mehed. Aga see kutt, kelle pärast ma strippamise lõpetasin. Üks moment, tal hakkas veits villand saama sellest, ma ei käi kusagil tööl. Kuigi ta oli lasnud mul teha seda tööd, mis mulle meeldis teha. Ja ta oli diiler. Ja siis üks moment ta läks vangi. Ta ütles mulle, ma olen nädal aja pärast väljas. Nädal aega läks mööda, ta ei olnud väljas sealt. Ja ma ei saanud temaga kuidagi ühendust võtta käest, et ta oli nagu isoleeritud kusagil. Ja me olime just kolinud suuremasse korterisse, kallimasse korterisse. Oli mingi 800 oli üür, pluss siis kommunaalid. Siin otsa ehk siis keskmiselt mingi 1000 € kuus. Ja ma mõtlesin, et okei, ma pean jälle strippama minema nagu. Ma ei tea, mul ei ole muud valikut. Kirjutasin sinna Norra klubisse, et okei, ma tulen, sest ma tean, et sealt ma saan kindlalt selle raha kätte. Ja veel lisaks on ju, kui on vaja. Läksin sinna, jälle mul oli mingi 20 €. Ei tahtnud oma vanematele ilmselgelt öelda, et ja by the way, et mu peika läks vangi. Et ma nüüd jälle strippan. Ja siis, kuna tegelikult see moment ma saingi mingi 3 beebitoitu pakki päevas, sest et mul oli lihtsalt nii hull nagu ärevus ja trauma oli kõik nagu keha sees. Siis mul ei olnud väga palju süüa vaja, aga mul oli ikka mingit raha vaja. Ma mõtlesin, et ma teen OnlyFansi, et ma arvan, ma saan vähemalt mingi 30 € sealt nagu, et siis ma saan nagu mingi kartulisalati osta, mingi kilo see, siis see nagu toidab mind mingi nädalaks ära. Aga jah, siis ma alustasin sellega eesmärgiga, et ma saaks lihtsalt süüa, kuna Norras ma saan palga alles kuu lõpus või kui leping lõpeb ära, et siis ma saan palga kätte. Ja siis ma olin seda mingi nädal aega teinud ja siis oli juba paar sotti tulnud ja siis ma mõtlesin, et ossa kurat, et tegelikult see on ju hea, et klubi kõrvalt nagu veel lisaks teenida midagi. Ja palju mugavam oli ka, sest et minu jaoks ei olnud see uus, et saadad mingit pesupilte ja mingit alastipilte. Või enamus tahtsidki mingi, tee mulle mingi tantsukava paljalt. Davai, ma lähen niikuinii kluppi, see on post ka, tahad posti ümber ka midagi. Ja niikuinii ma olen pesus kogu aeg, et lihtsalt teed pilte tööl, väga lihtne. Ja. Mis sa arvad, kas su nii-öelda lapsepõlv avas tee selle elustiili juurde või? No kindlasti avas. Ma tean, nagu see ei pruugi alati olla see, et kellegi lapsepõlv avab tee selle elustiilini. Ja tegelikult mul oli
nagu mul on alati olnud teisi võimalusi, et mida teha oma ametikohaselt või valdkonnas või. Aga ma ei tea, mulle on alati meeldinud see mõte, et kuna ma olen iseseisev olnud väiksest saati, siis ma tunnen, et see on mul nagu mugavam, et ma saan ise endale nagu rely ida. Ja ma olen väiksest saati vaatanud väga-väga palju, põhimõtteliselt ma saaks öelda enda kohta iPad kid, sest et ma istusin telefonis nagu mingi väga kaua öösel, kui ma tundsin, et ma ei tea, ma olen üksik olla, siis ma olin omegles, ikka tulevad mingi 50-aastaste meeste mingi nokud ette seal. Et nagu selles suhtes see ei olnud väga midagi uut, aga samas ma ei tea, mu vanemad väga ei kontrollinud ka seda, et mida ma teen nagu sotsiaalmeedias või internetis või mida ma vaatan. Ja minu comfort space oli YouTube ja kogu see nagu sisu loomine tundus hästi tore minu jaoks ja ma mõtlesin tegelikult nagu väiksest saati, et ma tahan ka teha seda, ma tahan olla sisulooja. Aga ma kunagi ei pannud seda plaani endale, ma tegin küll mingid videosi, aga siis ma mõtlesin, et issand kui halb, et seda ma küll ei postita. Ja ma arvan, et see on natukene üle kandunud, sellepärast ma võib-olla olen jäänud selle OnlyFansi ameti juurde, et mulle meeldib see loovuse pool, et ma saan ise teha endale sellise keskkonna või tausta või panna mingi pesu selga ja nagu luua omaenda maailm, luua oma sisu. Et pluss ma tegelikult ei ole kõige naiselikum. Nagu kui ma olen kodus, siis ma olen oma peika mingi, ma ei tea, dressides või mingi pusaga ja ei tea, väga nagu muidu ei kanna niimoodi nagu meiki nii palju ja aga siis ma tunnen, et see on natukene nagu mingi film või nagu mingi näitlemine, et see on ka tore, et vahepeal oma seda naiselikku poolt näidata. Ja kuidas su praegune peika sinu töösse suhtub? Ta on väga toetav. Enne kui me kokku läksime ka, siis ma ütlesin talle kohe, et ma strippan. See on OnlyFansi, kui sul sellega okei ei ole, siis me ei toimi. Sest et eelmine suhe oli lihtsalt katastroof. Ja ütles, et sa teed OnlyFansi, saad kogenud naine. See mulle meeldib. Mõtlesin, et vau, mitte keegi ei ole nagu niimoodi kunagi öelnud. Aga me olime juba tükk aega suhed ka, aga nagu pigem kaudselt. Ja ta lihtsalt ma ei tea, ta nagu jumaldab seda asja, kui ma sohvas käin, siis vahepeal ta tuleb kaasa, ta vaatab, kuidas ma tantsin. Ma lasen tal teisi tüdrukuid ka vaadata, sest et sa ei istu tasuta siin. Isegi kui sul ei ole raha kaasas, võta minu raha ja anna neile nagu. Et ta on hästi toetav ja ma ei tea, ta on enesekindel, sellepärast see ei ole probleem tema jaoks. Ja kui me olime mingi äkki 3-4 kuud juba koos olnud, siis filmisime oma esimese sextape'i koos ja siis ta nägi seda ja siis ta oli vau, okei, ma saan aru, miks sa teed seda. Et jah, hiljuti ütlesin ka kusagil laivis või ma ei tea, kus keegi oli mingi, kuidas su nagu mees saab okei olla sellega. Ütlesin, et aga proovi nagu filmi, kuidas sa seksid oma mehega või oma naisega, oma paarilisega. Ja nagu sa ei pea seda isegi postitama kuhugi, see lihtsalt näeb nagu väga-väga kuum välja. Nagu see on next level. Et sa tunned ennast armastatuna? Jaa, väga. Okay. Mis sulle elus selline suurim õppetund on olnud? Oma piirides kinni hoida. See on ka üks asi, mis see ametivaldkond on mulle õpetanud. Sex work in general. Sest et kui sa ei hoia oma piiridest kinni, kui sa oled strippar, siis see kandub prostitutsioonile üle. Kui sa ei hoia oma piiridest kinni OnlyFansiga, siis sa lihtsalt samamoodi piinad ennast. Et kui ma tunnen, et keegi esitab mulle mingi custom requesti, ehk siis
kirjutab mulle mingi soovi, millist videot ta tahab näha. Mingit spetsiifilist videot, mis on ainult talle. Ja see on midagi sellist, millega ma nagu tavaliselt nõus ei oleks üldse. Ma olen suht avatud inimene, ma olen proovima asju alati valmis. Alati valmis proovima asju, mu keel läheb sõlme. Aga kui ma nagu proovin seda, see ei meeldi mulle. Või ma ei tea, ma ei taha nagu iseendale tekitada seda tunnet, et ma nagu vägistan iseennast. See on nagu pekkis, et õppida ütlema ei ja sellest nagu kinni pidama, isegi kui keegi proovib nagu push ida sind, et kuidagi ümber veenda sind, et sa ikkagi teeksid midagi, et endale kindlaks jääda. Kuidas see teenistus muidu on nii stripiklubis kui OnlyFansis, kas sellest nagu elab ära? Jah. No kui sa ei ole kunagi varem teinud seda, siis sa pead arvestama, et alguses sul ei ole mingit tuhandetes palkaga. Et pigem paarsada, aga oleneb siis, kui palju kliente käib klubis. Aga sõltub sellest, kui palju tööd sa ise sisse paned. OnlyFansiga on see, et mida rohkem sisu sa lood ja inimestega suhtled, seda rohkem sul on seda võimalust raha teenida. Ja stripiklubis on ka see, et mida rohkem sa ise lähed kliendi juurde, seda rohkem sul tuleb võimalusi. Ja mitte ainult see, vaid ka siis, kui sul on nagu ebamugav situatsioon, et kuidas sa nagu tegeled sellega. Näiteks kui privaadis ongi, sa oled kliendiga ja sa tead, et tal on palju raha kaasas ja ta on nõus seda raiskama. Aga ta käperdab privaadis näiteks. Sa pead kuidagi mängima selle välja niimoodi, et sul endal on mugav ja samas tema ei saa aru, et nagu sa proovid vältida seda situatsiooni. Siis kui keegi hakkabki näppima, siis ära tee. Ma tea, ma olen kõdi mingi. Ja siis lähed tantsid natukene eemal. Või nagu kuidagi hästi psühholoogiliselt vaadata, et kuidas võimalikult palju müüki teha. Aga samas nagu, et mõlemal oleks mugav. Kui palju või kuidas sa näed, et su töö on mõjutanud sinu suhtumist meestesse ja suhetesse? No, ma proovin olla hästi mõistev inimene. Isegi kui ma ei saa aru mingitest inimestest, siis ma nagu proovin vaadata seda kuidagi sellest perspektiivist, et kui ma oleks see inimene, kellel on mingi probleem või ma ei tea. Üldiselt enamus kliendid või subscriberid, kui nad maksavad selle teenuse eest, siis nad on nagu toetavad ja austavad. Et see paneb mind neid paremas valguses nägema. Aga on ka need inimesi, kes on mingi, ma ei tea, $4 OnlyFans nagu liiga kallis. Et ma ei tea, sa saad kohe aru, kas mees austab sind või mitte. Ja palju lihtsam on teha seda järeldust. Nagu juba, kui mingi klient kõnnib sisse, mul on võimalik ära näha, et kas ta on nõus maksma või mitte. Kehahoiak või suhtlus või kui ta räägib hästi nagu ülbelt teeb ennast kuidagi hästi nagu suureks, siis see ei vii tavaliselt mitte kuhugi. Mis on muidu kõige hullem asi, mis sa oled näinud või tunnistanud? Ma arvan, et see 2 tüdrukuse vägistamiskogemus on kõige hullem asi, mis ma olen kuulnud. Ma olen ka kuulnud, kuidas ongi see rivalitsemine või kuidagi, kui on majutus ja klubi koos, siis on pandud mingit seda bleachi on pandud šampooni sisse ka. Et kui kellegi läheb väga hästi, on väga ilusad pikad juuksed, siis need võtame maha. Või on lõigatud kellegi juukseid nagu keset ööd. Sellepärast on ka nagu
tegelikult sa pead väga valima neid klubisi või seda keskkonda, kus sa lähed tööle. Sest et kuigi ja seal on palju rohkem nagu seda sisterhood'i, siis alati ei pruugi nii olla, et mõned võivad nagu väga võltsid ka olla. Et minu nagu soovitus, mis ma olen oma sõbrannadele ka öelnud, kes on tulnud nagu strippama või alustanud OnlyFansiga, on see, et lihtsalt hästi pealiskaudselt olla, kuniks sa tunned, et sa saad tegelikult usaldada seda inimest. Et muidu lihtsalt tehke tööd koos. Mis on miski, mida sa soovid, et inimesed paremini mõistaksid selle töö puhul? Ma ei tea, et see on nagu normaalne. Aga see on nagu nii palju, mida paluda. Või nagu see ongi nagu absurdne, aga samas sa ei saa öelda, et inimene on räpane selle ameti pärast. Nagu kui sa ütled, et inimene on nagu, et ma olen hoor või ma olen lihtsalt, ma tegelen sellise asjaga. Kas sa ei seksi? Või nagu me kõik seksime. Ma lihtsalt filmin seda. Ja nagu need inimesed, kes tahavad saada mingit rahuldust selle kaudu, siis neil on see võimalus. Ma ei tea, aga ma olen suht alla andnud sellega. Nagu ma lihtsalt ei näe mõtet kuidagi, nagu see ei ole mul eesmärk, et teha selgeks teisele inimesele midagi, mida ta lihtsalt ei ole võimeline mõistma või nagu suuteline mõistma. Et ma ei tea, see on töö. Kui see ei pruugi töö tunduda, siis tegelikult sinna läheb palju rohkem vaeva asja, kui võib tunduda. Aga kus sa näed, et nagu läheb see piir, et mis on nagu see, mis võiks jääda ikkagi nagu kahe inimese vahele? Mis on nagu sinu jaoks liiga intiimne? Mingid silli momendid nagu magamistoas. Näiteks kui, ma ei tea, tuleb mingi naljakas hääl või ma ei tea, me Peikaga üsna palju nagu lollitame tegelikult. Ka, et kui me filmime, siis pärast on ikka nii naljakas tagasi vaadata, kus ma vahepeal mingi ja siis nagu seda väga ei jäta nagu video sisse, et kui sa ikkagi müüd pornot, siis mitte keegi ei taha nagu pihku peksta ja naerda samal. Et ma arvan, et sealt läheb see piir, et ikkagi jätta see sisu nagu atraktiivseks. Ja millest sa hetkel unistad või mis plaanid sul tulevikus on? Tantsuga hästi palju oma elu seostada. Mul on palju unistusi, ma unistan suurelt, aga minu praegune kõige lähim goal on olla postitantsutreener, nagu teha endale üks trenn, mida ma annan, mis on selline intuiivne postitantsutrenn. Et sa ei pea oskama mitte midagi, nagu sa võid olla selline inimene, kes ei ole mitte kunagi posti katsunud. Lihtsalt, et sa kuulad oma keha ja liigutad ennast selle järgi, sest ma tunnen, et tants on see, mille kaudu ma saan ennast kõige rohkem väljendada ja ma ei tea, olla mina ise. Ja mis on su suurim hirm? Mu suurim hirm, ma arvan, et mitte piisavalt lolle asju teha. Sest et ma tean, et kui ma olen 50 ja vaatan juba tagasi selle peale, mis ma olen praeguseks juba ära teinud, siis nagu ma saan naerda selle üle või olla mingi wow, I was crazy. Nii et rohkem teha sellist asju, aga samas mitte ennast nagu mingi ohtu seada. Väga lahe, aitäh sulle! Aitäh sulle!